Пӗрремӗш ҫур ҫулта пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан хула хыснине 19% ытларах тупӑш кӗнӗ. 4 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ вӑл. Налук кивҫенӗ чакнӑ пулсан та ҫав-ҫавах пысӑк-ха. Алексей Ладыков администраци ӗҫченӗсемпе ирттерекен ларура кивҫене кӗнисемпе уйрӑммӑн ӗҫлеме хушрӗ. Канашлура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Шкул картишӗсене тирпей-илем кӗртме, хулари чечек лартнӑ лапамсене тасатма, хаҫат тавраш валеҫме, шкул ачисене ҫак тата ытти ҫӑмӑл ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Кун пирки паян Шупашкар администрацийӗнче иртекен ларура пӗлтерчӗҫ. Кунне 3-4 сехет ӗҫлекенсене 150 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама шкулсем ҫумӗнче «Симӗс патруль» ӗҫ бригадисем йӗркеленӗ. Организацисемпе икҫӗре яхӑн килӗшӳ алӑ пуснӑ. 2016-мӗш ҫулта 4000 ытла ачана ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал та ҫак шайрах пулмалла, терӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ертӳҫи Александр Зайцев. Хулари ҫул ҫӳреве лайӑхлатас тӗллевпе кӑҫал мӗн тунине гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗн ертӳҫи Алексей Серебряков каласа пачӗ. Ҫул хӗрринчи 200 ытла паллӑна улӑштарнӑ, каҫӑсене илсе хунӑ е вырӑнтан куҫарнӑ, асфальт ҫинчисене ҫӗнетнӗ. Ӗҫсене хальччен вӗҫлемелле пулнӑ, анчах пӗрмай ҫумӑр ҫуни чӑрмантарнӑ. Ҫанталӑка пула ҫак кунсенче те чылай йывӑр лару-тӑру сиксе тухнӑ. Ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ, йывӑҫсем ӳкнӗ ҫул ҫинче шыв пухӑнса автомашинӑсене ҫӳреме йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Оперативлӑ службӑсем ҫак йывӑрлӑхсене кӗске хушӑра сирме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.